Халӑхӑмӑрӑн ӗмӗр-ӗмӗр пухӑнса пынӑ ӑс-хакӑлне упраса хӑварасчӗ. Ҫапла пултӑр. Упраса хӑварасчӗ те ҫамрӑк ӑру ӑс-тӑнне аталантарса чӑваш пулсах пурӑнасчӗ. Ҫапла пултӑр. Татьяна Ильина. Геннадий Максимов. Ҫапла пултӑр. Пирӗн килес. Аван-и, тусӑмӑрсем! Кӑҫал Раҫҫейӗпех культура ҫулталӑкӗ пулнине кураканӑмӑрсене аса илтерсех тӑрас килет. Эпир иртнӗ кӑларӑмсенчен пӗринче сире ӳнерҫӗсемпе паллаштарма шантарнӑччӗ. Паян хамӑр сӑмаха тытасшӑн эпир. Пан эпир ытларах скульпторсене, архитекторсене чӗнтӗмӗр тейӗпӗр. Калаҫӑвӗ пирӗн культура ҫулталӑкӗ тавралла кӑна пулмӗ, ытти уявсене те аса илӗпӗр. Чи кирли хамӑрӑн Чӑваш Республикине тата тӑван хуламӑра Шупашкара тата ытларах илем кӳртме кӳме май пур-и е ҫук, вот ҫак тема тавралла калаҫтарасшӑн. Геннадий тархасшӑн хӑнасемпе кӗскен паллаштарсам. Тархасшӑн, пирӗн патра хӑнара Мамуткин Вениамин Викентьевич, Шупашкар хулин тӗп архитекторӗ. Кудяков Станислав Никич, архитектор. Дубровин Геннадий Федорович, Чӑваш Республикинчи художниксен союзӗн председателӗ, дизайнер. Пупин Петр Степанович, скульптор. Нагорнов Владимир Порфирьевич, скульптор. Зотиков Владислав Алексеевич, скульптор. Попова Валентина Ивановна, художник. Галошев Владимир Петрович, художник. Иванов Алексей Васильевич Сармек, художник. Тарасов Арсений Алексеевич, Тӑван журнал шеф-редакторӗ. Кӑҫал культура ҫулӗ пырать терӗмӗр ӗнтӗ. Унсӑр пуҫне пирӗн тата ҫитес вӑхӑтра 2019 ҫулта Шупашкарӑн 550 ҫулӗ, 2020 ҫулта чӑваш автономине туса хунине палӑртӑпӑр 100 ҫул ҫитнине. Чи малтан хулан тӗп архитекторне сӑмах памалла пуль. Пушшех те ҫӗнӗ ҫынна. Ҫӗнӗ ҫын, шӑпах халь хӑйӗн пуҫлӑх пуканне нумай пулмасть йышӑннӑскер, вӑл пирӗн пата Марий Элтан килнӗ. Вениамин Викентьевич, чувашскому языку будете учиться по ходу дела, что называется. Вы еще только-только начали свою деятельность в Чебоксарах, а до этого вы работали в Йошкар-Оле, в Марий Эл, тоже главным архитектором. И вот сейчас мы слышали, что Йошкар-Ола стала некой меккой Поволжья, туда туристической меккой. Наши тоже ездили туда, говорят, просто чудесно. Вашими стараниями это сделано или как? И еще ваши свежие впечатления о столице нашей республики, Чувашской уже. В 2004-2006 годах, ну, 4 года примерно, я работал главным архитектором города Йошкар-Олы. И, и в то время мы очень тесно общались с главным архитектором города Чебоксар. Поэтому Чебоксары для меня не новый город, я его более-менее знаю и участвовал в обсуждении генерального плана, в обсуждении других градостроительных документов. А насчет города Йошкар-Олы, то, что нравится многим, ну, скажем так, приезжим в город Йошкар-Олу, в этом, в создании этого я не принимал участие, я в это время преподавал. И решений по застройке центральной части Йошкар-Олы я не принимал. А вот по Чебоксарам хочу сказать, Чебоксары, как и любой другой город, вырос из места, из условий места. А местными условиями является очень сильное влияние на градостроительство, играет его местоположение на берегу Волги. И то, что имеется у Чебоксар на сегодняшний день залив, и в этот залив выходят несколько оврагов, как бы радиальными такими элементами. Это является одним из, ну, на мой взгляд, одним из особенностей. И мне кажется, вот эту особенность как раз необходимо развивать, сохранить и развивать. Один из городов, в которых, приезжая в Чебоксары, да, ну вот по сравнению с другими волжскими городами, в которых я тоже бывал, я заметил, что здесь центральные улицы выходят на Волгу, на поверхность воды. То есть, когда едешь по центральной улице, ну, например, по Карла Маркса, да, вдали видна поверхность воды. И вот это вот производит, ну, на мой взгляд, какое-то особенное впечатление создает, что-то вот свое, что-то чебоксарское. И я считаю, что это необходимо для города обязательно сохранить и развить. Вот сейчас, конечно же, к юбилеям у нас собираются реконструировать особенно центр города, причем, что называется, с приглашенным архитектором, испанцем Хосе Сибилью, если я помню хорошо. Да. Скорее всего, будет проект очень дорогостоящий. Почему бы своими силами все это не сделать? Может быть, оно стало бы и дешевле, может быть, даже имело бы другое лицо, потому что Асибилью человек европейский, а превращать Чебоксары в европейский город стоит ли? С приглашением Хосе Асибилью разработана им, группой архитекторов, по-видимому, под его руководством. Я в это время еще не принимал в этом участие, да? Я видел работы Хосе Асибилла, то, что он предложил, это, в принципе, концепция. И эта концепция, по идее, должна лечь в основу проекта планировки территории, которая сейчас будет разрабатываться, но будет разрабатываться уже силами наших архитекторов, не Наших же? иностранцев. Да. Просто эта концепция будет учитываться, насколько это возможно. Да, мне понравилась Хосе Асибилла, его работа, очень грамотная сделана работа, но, к сожалению, возможно, из-за нехватки времени, из-за незнания местных условий, выглядит несколько, на мой взгляд, несколько шаблонно, да, то есть, если разрабатывать и идти дальше на этой основе, мне кажется, могут родиться другие совершенно идеи в продолжении идеи Хосе Асибилла. Некоторые у меня спрашивают в связи с переездом сюда, из Йошкар-Олы, теперь вы будете тут строить, наверное, будете строить Кремль. Я считаю, что так не должно быть. У каждого города свой путь, и у каждого времени своя архитектура. Гоголь говорил, что архитектура та же летопись времени, только выраженная в камне. И вот эти вот страницы этой летописи должны быть наши, свои, современные. Мы не должны копировать чужие страницы, пусть даже и являются эти страницы шедевром. Шедевром эпохи Возрождения, да? Я бы хотела сказать «Щапла пулдыр» по-чувашски и «Да будет так» по-русски. Давайте похлопаем. Очень здоровые мысли. Спасибо вам большое. Кӑштах чӑвашла калаҫса пӑхар-ха. Эпир ҫав хулан хӑйне евӗрлӗхӗ пирки калапӑр та, республикӑн та хӑйне евӗрлӗхӗ пирки. Ҫав провинци сӗмне хӑварни кирлӗ пирӗн халь Шупашкарта е ҫук-и? А халь ҫак кунсенче кӑна пирӗн пата Мускав писателӗсем, ҫыравҫисем килсе карӗҫ. Вӗсем ӗнтӗ пире Чӑваш Республикине пӗчӗк Европа тесе танлаштарчӗҫ. Пирӗншӗн вӑл е комплимент, е эсир ыттисенчен уйрӑлса тумастӑр тенине пӗлтерет. Ҫакӑн пирки шухӑшласа пӑхар-ха. Мӗнле кашни этем хӑй евӗрлӗ, кашни халӑх хӑй евӗрлӗ. Ҫавӑн пекех кашни халӑхӑн хули те хӑйне евӗрлӗ пулмалла. Эп халӗ архитектура пирки мар, сӑлтавӗ мӗншӗн пирӗн сӑлтавӗ пӗрпеклентерет хуласене, ҫавӑн пирки каласшӑн. Мӗншӗн вӑл? Мӗншӗн тесессӗн, шел пулин те, пирӗн хальхи саманара информаци вӑйлӑ ӗҫлет, вӑл питӗ лайӑх. Анчах та тӗп хулара е республикӑра чӑваш тӗнчине пӗлмен чиновниксем кӗрсе лараҫҫӗ, вӗсем кӗрсе ларсассӑн вара ҫав пӗрпеклӗх пулса каять. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен чӑваш тӗнчипе пурӑнакан, чӑвашла курӑнакан, чӑвашла сывлакан архитектор хӑйӗн ӗҫне кӗртеймест ҫак, ну, хула йӗркеленӗ чухне хӑйӗн ӗҫӗсене пурнӑҫа кӗртеймест. Вара, калӑпӑр, хула пирӗн хамӑр евӗрлӗ сывламасть. Каҫартӑр-хашӑн, каҫартӑр-хашӑн. А ведь-ха архитектор пулма е скульптор пулма тейӗпӗр ӗнтӗ. Сире ведь-ха наци шкулӗсенче вӗрентмеҫҫӗ. Эсир пурте ҫав Раҫҫейӗн, ну ӗнтӗ стандартлӑ тейӗпӗр вӗренӳ сирӗн пурин те пӗлӳ илнӗ. Пӗлӳ илетпӗр эпир Раҫҫейре анчах мар, эпир хальхи пурнӑҫра интернета кӗрсе каятпӑр та мӗн пулса иртет тӗнчере, ҫӗр чӑмӑрӗ ҫинче веҫ куратпӑр, веҫ пӗлетпӗр. Анчах та эпӗ хай калаҫнӑ чух хам, хама евӗрлӗ калаҫап ҫапла, сас та ман хамӑн евӗрлӗ тухать. Ну, ытти пурте хама евӗрлӗ пулать. Ҫавӑн пекех вӑл ҫын тӗнчери опыта пуҫтарса хӑйне хӑйӗн сӑмахне каланӑ чух, хӑйӗн ӗҫне тунӑ чух ун хӑйне евӗрлӗ тухать. Халӑха тепӗр ыйту парам мана. Вот шӑпах сан юбилей пулчӗ. Тӗрлӗ ҫӗршывра, тӗрлӗ хуларан, Челябинскран та пулчӗ, Мускавран та. Вӗсем туяҫи расналӑха ытти хуласемпе танлаштарсан Шупашкара ытти хуласемпе танлаштарсан. Калаҫисӑр мӗнте пулса. Шупашкар питӗ хитре вырӑнта вырнаҫнӑ. Питӗ сӑртлӑ-туллӑ вырӑн. Вӑл вот анчах Вениамин Викинч каларӗ, вот урампа пыран та Атӑл анлӑн уҫӑлса каять. Вӑл чӑнах та тӗлӗнсе каймалла юмахри пек. Но шел пулин те халь Мускав проспекчӗпе ансассӑн кӗпер патне ҫитиччен Атӑл мӗн тери хитре курӑнса каятчӗ. Халь тин курӑнмасть вӑл, унта Китай стени пек ҫӳллӗ лартса хутӗҫ мӗн ҫурт. Вӑл ҫав сывлӑша чарса хупласа хучӗ. Тӗнче юмахри пек уҫӑлса каяймасть халь. Мӗншӗн, калӑпӑр, анне палӑк панчӗ пӗтӗмпе йӗри-тавра ҫап-ҫара? Ҫавӑн пек пулмалла-и вара вӑл? Анне палӑкӗн авторӗ шӑпах. Анне палӑкӗн авторӗ. Мӗн шутлать кун пирки? Ну, эпӗ ҫакӑн пек шутлатӑп. Вот анне палӑкне турӑмӑр эпир. Вӑл ансамбль пулчӗ унта, центрта. Вӑл тытса тӑрать пире пурне те. Вот ҫавӑн пек мене анне алӑсемпе тытса тӑрать. Так, а шутлатӑп, хыҫалта мӗн пулма пултарать? Хыҫалта пулма пултарать питӗ кирлӗ, ман шутпа, Музей анне музейӗ. Ун пек авалхи пурнӑҫпа музейсем пур калӑпӑр аннене халалласа музейсем пур асӑр асӑрханӑ ытти мӗнсенче тӗслӗх илмеллисем пур ытти хуласенче. А эпир хӑйне евӗрлӗх пирки калаҫатпӑр-и-ха? Мӗншӗн ыттисенчен тӗслӗх илмелле? Стадионӗнче каймастпӑр, халь эп мӗн пирки каласшӑнччӗ тата. Конечно, ҫакӑнта пирӗн питӗ хитре ҫакӑн пек залив пулчӗ. Вот залив тӑрӑх ҫавӑнта питӗ хитре курӑнать ландшафт. Ҫавӑнта тума пулать скульптурӑсем. Скульптурӑсем мӗнле пулма пултараҫҫӗ? Пурте анне пек пысӑккисем мар ӗнтӗ. Пысӑккисем мар. Вот Парижра пулнӑ чухне эпӗ куртӑм, унта симпозиум тӑвать. Вӑл ют патшалӑхсенчен чӗнсе илсе ҫавӑнта ӗҫлеҫҫӗ симпозиум. Пирӗн скульпторсем мӗн чухлӗ, вӗсем пурте хутшӑнса ҫавӑнта ӗҫлеме пултарать. Кашни пӗр сезонра унта пӗр уйӑх хушши пӗр япала кашни хӑварать. 10 ҫын хутшӑнсан 10 япала пӗр уйӑхра сразу ӗҫсем пулаҫ. Мӗн чӑрмантарать апла пулсан? Мӗнле? Мӗншӗн чӑрмантарать? Эп вӑл пирки темиҫе ҫул уже ҫавӑнта администрацисен, хула администрацине, министерство культуры, культура министерствине Ҫавӑнта кайса вӑл пирки даже хутсем хӑварнӑччӗ. Ну, укҫа ҫук кӗтес, и ҫав хыҫҫӑн хупӑнать вӑл. Ну, тата тепӗр сӑлтав пур пирӗн ку пултарулӑх ӗҫӗнче пирӗн яланах тавлашу ӳссе тухать. Унта кашни хӑй хӑй ҫав пек пулмалла та. Кашни ӳнерҫӗ вӑл хӑй пӗр тӗнче. А халь кашни ҫын та хӑй пӗр тӗнче, а ӳнерҫӗ вӑл хӑйӗн философийӗпе, хӑйӗн тӗнче курӑмӗпе вӑл тата пысӑкрах тӗнче пуль. Ҫавӑнпа пирӗн ҫураҫулӑхӗ ҫитсе каймасть пӗрремӗшӗнчен. Пирӗн пӗтӗм пултарулӑх союзӗсем темиҫе пайран тӑраҫҫӗ халь те пулин. Писательсен хӑвӑрӑн темиҫе союз, пӗр журналистсен союзӗ кӑна хальлӗхе Николай палӑкӗ пирки те мӗн чухлӗ тавлашрӑмӑр та пӗр-пӗринпе хирӗҫсе пӗтрӗм тӗрӗссипе каласан. Ну, сире килӗшет-и вӑл палӑк? Ҫук. Ага, вот. Калама Ну, анчах та эсир вот халь мӗн калатӑр, темиҫе союз е пулнан тӑрӑх, темиҫе пӗрлешӳ пулни, союз пулни, вӑл тӗрӗс мартарах эпӗ япала тесе каласшӑн. Ҫук, шел пулин те мӗн чул союз нумайрах, ҫавӑн чул пултарулӑх вӑйлӑ аталанса пырать. Унта хӑйне евӗр конкуренци вӑл килет тӳре хулари пуҫлӑхсен шайӗсенчен, хула, республика пуҫлӑх шайӗсенчен. Шел пулин те, пирӗн Чӑваш Республикинчи пултаруллӑ ҫынсем ҫыру ҫырчӗҫ пуҫлӑхсем патне. Эпир хуравне ӑна илеймерӗмӗр, пире никам та хуравламарӗ культура министрӗсӗр пуҫне. Вот. Мӗн тавралла? Ҫак пирӗн Андриан пултаруллӑ пултаруллӑ Андриан палӑкӗ тавра. Тӗрӗссе Петр Ҫакпан шӑвӑл палӑка унта тӑмӑр. Эпна ҫавӑнта Шупашкар варринче, Ленин палӑкӗ варринче тесе эпӗ ларттарас ун миҫе хутчен ҫырнӑ эпна. Мӗншӗн кайса лартрӗ айккине? Вӑл эпир ӑна ҫӑлтӑр теп пӗр пулсан, чӑваш ҫӑлтӑр пулсан, ма айккине кайса лартрӑм? Ленин, Ленина тӗкӗнме кирлӗ мар. Ленин палӑкӗ пирӗн питӗ ӑнӑҫлӑ, питӗ хитре. Ленин палӑкӗ Ленин музей ҫумӗнче пулмалла. Ун пек выламалла мар. Хулана ун пек пӑсса пӗтермелле мар. Мӗнле пулнӑ вӑл пултӑр. Ҫӗр нумай, хула ҫумӗнче те нумай. Атя ҫӗнӗ япаласене кайӑр та тӑвӑр ҫанта эсир. Но анчах та хула мӗнле пулса ларнӑ вӑл пултӑр. Ленин палӑкне хирӗҫ Ленина пӗтерсе, ну, ҫав палӑк, вӑл питӗ ӑнӑҫлӑ палӑк. Ӑна пӗтерейместӗн ниепле те. Чиркӳ лартнӑ пулсан та чиркӳ те ӑна ним те тӑваймасть. Ленин мӗнле пулнӑ, ҫавӑн пек хитре, лайӑх. Вӑл хӑй патне туртать, туртатех. Но шел пулин те пирӗн ҫав пекрех пулса пырать. Гагарин мӗн туса тӑратчӗ вӑл ҫавӑнта? Машин мӗн тӑвать пулмалла, тытасшӑн пулмалла, сасӑласа тӑрать. Ҫак килнӗ пӗр арҫын ача студент шӑпах ҫавна вон так ҫитмалли вырӑн алне тӑсса тӑрать. Но вӑл япаласем ӑнланса пӗтермест. Палӑк унӑн пӗлтерӗшӗ пур. Хай Гагарина темскер ҫавна кайса тӑратрӗҫ, таҫта вӑл тем. Ну вот шӑпах ҫав универсализаци тейӗпӗр ӗнтӗ. Хай ҫав Гагарин кашни хуларах, Ленин кашни хуларах пулнӑ тейӗпӗр. Мӗнлерех майпа Шупашкарӑн хӑйӗн сӑнарне шыраса тупмалла? Ҫавӑн пирки атӑр-ха кӑштах каласа пар. Архитекторсене те калаҫтарса пӑхар-ха тата. Ӳнерҫӗсен куҫӗпе тейӗпӗр ӗнтӗ сӗнӗвӗрсем. Тархасшӑн сире. Ну, мӗн каласшӑн? Вот или Хусантан, или Мускавран килсен, конечно, Шупашкара кӗрсенех, ну, отсутствие своего лица тетпӗр. Ну, то есть отсутствие индивидуальности, хоть вырӑслах калап ӗнтӗ. Вот, сразу бросается в глаза. Почему? Ну, потому что это сложный вопрос. Это очень сложный вопрос. Наверное, это типа, ну, я не архитектор, но, видимо, типовые решения, типовая архитектура, большое количество типовых домов, особенно жилое строительство, даже то, что сейчас создается, из-за того, что эти домики стали желтыми, они, это, по идее, те же хрущевки, те же типовые дома. И очень жаль, что сейчас залив весь заполнили этим. Там, наверное, уникальные здания должны быть. Наверное, Чувашии не родила Ле Корбюзье, мисс Ван дер Рое, Гауди, еще лучше бы Хундервассер. Но Зато к нам Асибилья едет. Нету у нас этого. И, наверное, хорошо, что пригласили из-за границы кого-то. Другое дело, что из этого получится. Ага. Вот у нас уж сейчас чуть-чуть в сторону. У нас в ноябре будет ну, большое событие. Будет выставка Российской Академии Художеств «Против течения» называется, «Красные ворота». И вот третий раз, вернее, в Чебоксар, это третий выставка, но в Чебоксар она заезжает ну, второй раз всего. Сейчас уже произошел отбор работ, и я как председатель Союза куратором являюсь, одним из кураторов, вторым куратором Федоров Ревет Федорович. Вот. И была все регионы, которые участвуют, присудили свою премию. Там Саратов Петров Водкин, Самара Репин, премия Репина, Казань, Татария, премия имени Фешина. А у нас мало того, что нам не дали, правительство не дало, пожалело 100 тысяч на эту премию, и у нас даже некем назвать эту премию. Поставили такую задачу, но вот у нас нет художника мирового уровня такого. Да ни в Москве не знают никого его, и в России не знают. Это мы только думаем. Мы думаем, про Скибити вот мы очень уважаем, но нет. Геннадий Федорович кӑштах килӗшес килмест. Егоров пур пирӗн, Петр Егоров. Мускара пӗлмест. Пӗлмест, мӗншӗн эпир хамӑрӑнне кӑтартма пӗлместпӗр. Ну, ҫавӑн пек тӳрех сирӗн ну, не знаю. Мана ҫакӑн пек калаҫҫӗ, кунта килнӗ чухне ҫакӑн пек ыйту парӑр-ха тесе. Чӑвашсен мухтавлӑ ҫынсем нумай. Вӗсен алли пулмаллах. Ӑҫта пулмалла, хӑҫан пулатпӑр, хӑҫантанпа кӗтепӗр вӑл ял. Эсир мӗнле шутлатӑр? Вот Арсен эп сире те ыйту парам кӑна. Сейчас, ну, паллах ӗнтӗ, паллӑ ҫынсем чӑвашсен нумай. Эпир чӑвашӑн архитектури ле Шупашкар тӑваймастпӑр. Мӗншӗн вӑл пирӗн ҫуккӑ. Вӑл ӑна истори куҫӗпе пӑхсан калӑпӑр, эп Испани замкӗсене пӑхса ларап, хӑш ӗмӗрте тунӑ вӗсене? Ҫав вӑхӑтра чӑваш калӑпӑр мӗнле хӑйӗн архитектурине, мӗнле хӑйӗн хулине тума пултарнӑ, енчен те вӑл Атӑлҫи Пӑлхар патшалӑхне аркатнӑ хыҫҫӑн ун пурӑнма тивнӗ вӑрманта, ҫырма тӗпӗнче. Вӑл ҫавӑнпа чӑвашра хура пӳртсем нумай, мӗншӗн мӑрье кӑларма юраман. Тӗтӗм мӑрье пулсан тӗтӗм ҫӳлелле каять. Ҫав пытарӑнса пурӑннӑ вӑхӑтра вӑл мӗнле хула тума пултартӑр, мӗнле архитектура тума пултарать пирӗн калӑпӑр. Ҫавӑнпа пушӑ кулянма та кирлӗ мар. Ну, Шупашкар ҫинчен калаҫас чухне вот скульптурӑсем лартмалла, ун пирки нимле калаҫу та ҫуккӑ калӑпӑр. Вӗсен эпир урӑх нимпе те хулана чӑвашлатма пултараймастпӑр, хитрелетме пултараймастпӑр, хамӑр сӑн тума пултараймастпӑр. Ҫак скульптурӑсене туса лартмасӑр эпир нимле хӗвелтухӑҫӗнчи пек ҫуртсем лартаймастпӑр, Китайри пек мӗнсем тӑваймастпӑр калӑпӑр. Мана вӑл мар, мана урӑххи шухӑшлаттарать. Мӗншӗн скульптурӑна вот паян килӗшнӗ, укҫа кӑларса панӑ Пупина, Нагорнова, теприне калӑпӑр сӑмахран, виҫмине ларса хума пулать. Кирек ӑҫта та, кирек мӗнле скульптурӑра та калӑпӑр. Йошкар-Ола маршрутпа шӑпах ҫавнашкал тунӑ. Мана урӑххи шухӑшлаттарать. Шупашкара чи малтан ахӑртне шухӑшламалла Шупашкара чӑн-чӑн хула тума. Шупашкар вӑл халь хула мар вӑл. Точно. А мӗн вӑл паян? Чӑн-чӑн хула мӗн вӑл Кала-ха. Час ӑнлантарать. Тата мӗншӗн ҫавӑрса пыран, ҫавӑрса пыран, тӳрех кала. Тӳрех кала. Час. Тата мӗншӗн ҫак ракурсран пӑхса мӗн тӑвасшӑн? Кирек ӑҫта кайса килсен те калӑпӑр, Саратов унта, Рига, ҫавӑн хыҫҫӑн Шупашкара пырса килсен вӑл паллах ял. Кунта ҫурт ҫине ҫурт, йывӑҫ ҫине йывӑҫ. Тата Шупашкар мӗнле вырнаҫнӑ? Кирек мӗнле хулан та ун центрӗ пулмалла. Кунта Шупашкарӑн центр ҫук, вӑл, ну халь ӗнтӗ залив вӑл пирӗн центр пек пулчӗ. Кунта юго-запад текенни пур, кунта северо-запад текен район пур, кунта Новоюжный район. Ку пӗр ял, ку пӗр ял, ку пӗр ял, вӗсене трасса ҫыхӑнтарать. Калӑпӑр, Саранск, Саранск, унта тӗп центр пул. Тепӗр япала, тепӗр япала. Хула Шупашкар вӑл санатори хули. Кунта йывӑҫ ҫине йывӑҫ, пурте савӑнаҫҫӗ, пурте тӗлӗнеҫҫӗ, пурте. Но вӑл пӗр енчен лайӑх, тепӗр енчен вӑл пирӗн чӑваша, чӑвашӑн культурине, наукине тата темскерне ӳсме чӑрмантарса тӑракан япала. Хӑш йывӑҫ тӗмсем ҫинчен калатнӑ эсӗ? Ну, ҫав сип-симӗс пулни, хула, ҫав чӑрмантарать. Хула курорт пек пулни. Вӗсем вӑл халӑхӑн психологийӗ, калӑпӑр сӑмахран, вӑл мӗнле вырӑнта пурӑнать, вӑл ҫавӑн пек пулать. Ялти ҫын вӑл, калӑпӑр, вӑраххӑн ҫӳрет, вӑраххӑн эпирӗн пурнӑҫӗ ҫавӑн пек вӑраххӑн шухӑшлама та, ӗҫ тума та, калӑпӑр, ҫавнашкал. Эс кунта гиподинами текен чир ҫинчен аса ил те, васкама кирлӗ мар. Чӑвашсем паянхи кун та хула культури тӑваймастпӑр. Хула литератури ҫук, хула музыки ҫук, хула кино темте пӗр аталанса. А япӑх-и вӑл, Арсений? Енчен те хулара, калӑпӑр, чӑн хулара пурӑнан пулсан, унта ҫын васкать, чупать, вӑл хӑйне ӗҫлӗрех туять. Вӑл урӑхларах психологи, урӑхларах искусство унта пӗлмест, наука темтепӗр, темтепӗр. То есть ҫав тем текенни. Ҫавӑнпа эп Шупашкарана чи малтан кӑштах хулалатас пулать. Европӑлатас тенӗ пек ӗнтӗ ку пулать-ха, е ҫук? Ҫук, хамӑрлатас пулать. Мӗн пӑхса каймалла? Вара менталитет тени кӑштах. Айта Варшавӑн патне кайма. Ама улӑштарас. Вот эпир хамӑр тен вот ҫав хамӑрӑн истори панӑ, несӗлсем панӑ менталитета усӑ курсах малалла аталанма пултаратпӑр-и ҫук? Килӗшетӗр-и? Вот калӑр, ҫак шухӑшпа. Ага, ага. Тархасшӑн. Ман скульптор Владислав Зотиков. Вот шӑпах наци тематикипе ӗҫлекенскер скульптурӑра. Ҫак ыйтупа эпир ӗнтӗ 95-мӗш ҫултанах ӗҫлетпӗр. Ҫак 550 ҫулхи парка ҫавӑн пек илемлетес тесе мӗн чухлӗ ҫыру мӗн турӑмӑр. Паркӗ вӑл 500 ҫулне халалланӑ? 500 ҫулне халалланӑ. Да. Мӗнле сӗнӳсем, ҫӗннисем патӑмӑр унтан. Анчах та пӗлеп, Ҫак миҫе ҫул уже, 20 ҫул хушшинче ун валли пӗр икӗ-виҫӗ проект туса панӑ, укҫаллӑ туса панӑ. Ленинградран мӗн тунӑ, ҫынсен чӗнсе килнӗ архитекторсем. Вӗсем вырӑслатса туса панӑ. Чӑнах та вӑл килӗшмен вӑл. Вот, тата ыттисем. Эсир проект, проект тӑва-тӑва паркӗ те юлмасть пуль-ха унта. Мӗн чухлӗ ҫурт лартать? Халь ҫурт тӑва пуҫларӗҫ. Каҫӑр-ха власть сире курмас-и е хӑвӑр эсир проекторсене тӑратмастӑр? Вот ӑҫта ҫав мӗне Петр Степанович, Петр Степанович каларӗ, влаҫа пирӗн кӗрсе лараҫҫӗ, ну, чӑваша ӑнланман ҫын, ну, влаҫра тӗрлӗ ҫынсем пулмалла. А если ӗнтӗ пире ӑнланмаҫҫӗ тесе кутӑнласа ларатӑр пулин те ҫӗкленмесӗр ҫук-и ҫук? Питӗ нумай проектсем панӑ. Сӑмах май каласан, пӗр 78 ҫул каялла Николай Васильевич Федорова алӑран тытсах тав сӑмахӗ каласа хамӑн папкӑна пӗр 18-20 унта проект парса хӑвартӑм. Николай Васильевич каларӗ, эпна каларӑм, сирӗн вӑхӑт ҫук пулсан та тупса пӑхса тухӑр тесе. Ну, вӑл пӑхса тухнӑ терӗ, пӗлмест. Ну, анчах та пӗр ним те унтан вара ылмашмарӗ. Эсир мӗн панӑ? Мӗн Хулара тӗрлӗ вырӑнта тӗрлӗ скульптурӑсен проекчӗсем. Сӗтӳсем. Паллах ӗнтӗ унта ман, эсир хӑвӑрах пӗлетӗр, ман чӑваш тӗнчи ӗнтӗ унта. Унта нимле уммек-куммек урӑхла япала ҫук. Тепӗр хут ҫак шухӑша каласшӑн Тӗрлӗ шайра, влаҫра чӑваш тӗнчине йышӑнман ҫынсем лараҫҫӗ пулсан, чӑваш хули эпир ӑна тӑваймастпӑр. Чӑваш тӗнчине йышӑнманни вӑл вырӑс анчах мар, чӑвашран тухнӑ чӑваш та хӑйӗн... Вӗсем тен ытларах та пуль. Ытларах та пуль. Енчен те вот чӑвашла вуласа пирӗн юмах халапсене, пирӗн тӗлӗнсе каймалла юмахсем, халапсем пур. Вӗсене вуласа вӑл ҫав тӗнчене кӗреймен пулсан, ӑна мӗн тума кирлӗ чӑваш? Кунта ман Йошкар-Олан Ҫӗнӗ хулине аса илтӗм те халь Ҫӗнӗ хулана. Леш ҫармӑссем вӗт-ха питӗ хӑйсен тӗнне ӗненсе пурӑнаҫ. Ҫав тӗнне тӗплетес тесе туса хумарӗҫ-ши ҫав мӗн Кремль, Венеци, темскер. Ну, унта, вот мы к Йошкар-Оле вернулись опять, Вениамин Викентьевич. По поводу того, ну, вы, наверное, как архитектор оцениваете тоже, там эклектика, по сути дела, ведь, да? Потому что не придает своеобразие Йошкар-Оле вот то, что там понастроено. По крайней мере, князь и княгиня Монако, их скульптурные композиции на мосту, какое имеет отношение к Йошкар-Оле? Наверное, красиво, но, опять же, своеобразие это Йошкар-Ола не подчеркивает? Я считаю, что то, что построено сейчас вот на набережной Йошкар-Олы, да, это не придает своеобразия города Йошкар-Оле. У Йошкар-Олы должен был быть свой путь. Свой путь и своя архитектура, которая бы выросла из этого места. А сейчас получается, что ощущение такое, что взяли из Италии, перевезли, из Венеции, из Флоренции перевезли и поставили здания, сооружения. Хорошо, мы ходим, смотрим, красиво, может быть, многим нравится, приезжают из других городов, смотрят на это, восхищаются, возможно. Но при этом, если мы посмотрим архитектура, вот в свое время Витрувий сказал определение архитектуры, что архитектура – это польза, прочность, красота. Вот временами бывает так, что человек, общество забывает об одной из составляющих этой формулы архитектуры. Вот здесь, мне кажется, вспомнили красоту, но пользу, пользы нет. Вот Шупашкар малашне тепӗр 10 ҫулта, 20 ҫулта, 30 ҫулта мӗнле пулмалла? Геннадий чӑвашла калаҫтарасшӑн сире. Ун ҫинчен халӑхпа калаҫас пать, специалистсемпе калаҫас пать, но выработать тактику, сделать план, причем план на несколько лет буквально, не просто генеральный план, а зонировать город. Видимо, надо большую ревизию сделать. Возможно, что-то и снести надо. Если мы немножко вспомним мировоззрение Востока, особенно Япония, да, я вот, правда, не читал их произведений. Кензо Танге в свое время написал книгу про архитектуру, называется «Метаболизм в архитектуре». Метаболизм – это значит, архитектура должна рассматриваться не как законченный объект, а как развивающаяся, постоянно развивающаяся, постоянно меняющаяся, изменчивая среда, изменчивая форма. Дальше в продолжении, да, в продолжении его идей уже Куракава написал другое произведение, другой труд, называется «Симбиоз в архитектуре». Да? Симбиоз, я понимаю это так, как вот в архитектуре все взаимосвязано. Может быть каменное, может быть стеклянное, деревянное. Все вместе, старое и новое. Они не уничтожают, как мы. Менталитет, видимо, у нас такой, что мы до основания, а затем. Да? Нам нужно сохранять то, что уже есть, и это развивать. Ну, это... но не в таком же контрасте, например, я вот помню в Ярославле, по-моему, симпатичный такой маленький храм, аккуратненький, как шкатулочка. И рядом такое железобетонное высотное здание, которое, ну, Вот. абсолютно... Вот тут как раз нету симбиоза. Да. Понимаете? Значит, В том нужно понимании, все-таки как двигаться понимают к тому, это чтобы Куракава. сочеталось одно с Да. другим. Вы будете работать в этом направлении? Дайте нам Конечно, слово. но это, скажем так, один из моих принципов к архитектуре. А куда Спасибо. Станислав Никитич Смахпар, который Калаш Шумактымазарым, Ну, Чуваш Таркалар Кадаркаш. Я бы хотел остановиться, знаете, на каком Ой, я моменте? заберень выросла, голощащая, я Да. чувашла, Юрать. На каком моменте? Вот, я понимаю даже, что существует, в принципе, национальный вопрос в архитектуре. Он существует не только у нас, потому что это самобытность, это своеобразие, это интересно. Это, Там можно опять найти же уважение к Да. истории, к культуре Там народа можно и найти так далее, очень да. много содержания в поиске именно в этом направлении. Но, к сожалению, мы к этому относимся, как к декоративному пониманию. Мы пытаемся национально воспринимать архитектуру. Все, что мы можем, это орнамент, применить орнамент чувашский, да, вот, скажем, в области фасада, там что-то как-то. Вот часто у нас есть камень, делаем мощение, да, Волда вот житмен свитка на хулара, полу. это же Серега Вот как бы Волда воспринимаем. житмен. Даже мы сейчас видим наш национальную библиотеку в виде витража, там орнамент применили, и вроде бы объяснили это так, что это национальная архитектура. Опера балет театрын земле, вот террор, что важно. Но Волда, Волда житмен. никто такую задачу не ставил. Понимаете, надо ее правильно поставить, эту задачу, чтобы ее решить. Мы пока ее ставим. Я помню, был великий критик архитектуры современности, скажем, даже в советский период, постсоветский период, Иконников, насколько архитектор подскажет мне, который самый авторитетный из наших советских архитекторов, который, в принципе, растолковывал эту тематику. И когда он писал целый блок, про национальную архитектуру, и вы знаете, что он представлял? Вот мексиканская архитектура, библиотека, мексиканская национальная архитектура. Вы знаете, как это выглядит? Это стоит Сложновато в представить. чистом виде, без всяких окон, и идет декоративное панно со всех четырех сторон на тему национального образа жизни. И вот это он выставляет, потому что другого варианта пока он Нет, не находит. Подождите, по поводу Чувашского. Я, конечно же, честно говоря, сразу же хочу прервать. Адраха Чувашлах Калачар, Шури Чувашлах, Шури Вышла Булзанда. Это в помощь вам они говорят по-русски, но ничего, у нас два государственных языка будем выдерживать. Если Но, можно. Чуваш Теренегна узугурма булатини, мана сахал бектуна перевиха хамырын мифологии, хамырын геройзем де Ибрахай пур. Вот сейчас в Юмахсимбеге Шубахкаларынага Петр Степанович. Архитектура анде был терезех каласе, был мелегалас терезембе, ерешсембе мар. Архитектура был хойне пропорциязембе, хойне калыбышсен хучныбе, шав чаваш сывлышне тутмала. Милерех был, таваткал был, ешаврагарах, но она ширамала, он ба Может, панхигун пит шлестеген шинзем шук көбек. Шираган шин бури? Баныштан белесе, скульптор, реп скульптура ширама шавна торожадым. Ман скульптура жеридаврат чаваш сывлышы шаврындыр. Эбер хамара кышта хидеплесе каймас пыр бумала, хамара юратса каймас пыр бумала. Хамара юратма времеле. Шав ют шерширан келне балса не бер мала курапыр, хамаран чаваш тенчене хидеплесе кайманнебе шавбек пулда пырат пуль. Кунта Кремль пирки те калаҫу пулчӗ. Кремль кирлех те мар пуль. Тен, Кремль вырӑнне чӑваш тӗнчине кӑтартса паракан комплекс лартса хумалла. Чӑваш тӗнчи вӗт-ха ҫичӗ сийрен тӑнӑ. Калӑпӑр, виҫӗ сийӗ ҫӳлти тӗнче, пӗр сийӗ пирӗн тӗнче, виҫӗ сийӗ аялти тӗнче. Ҫакна кӑтартса паракан комплекс, калӑпӑр, пӗр здани пек кӑна мар, здани варринче, калӑпӑр, йӗри-тавра скульптурнӑй композицисем. Ҫавна кӑтартса парсассӑн, тен, чӑнах та чӑваш тӗнчине сӑнласа каласа кӑтартакан япала тумалла пуль. Халь пирӗн каллех этноял тума, этнографи комплекс. Унта, унта каллех парк, унта ытти вырӑнта пур япала пулать унта тӗрӗссипе каласан. Каллех унта хӑйӗн сӑнарӗ курӑнмасть. Эпир акӑ туристсене хамӑр пата илӗртетпӗр те, илӗртесшӗн тепӗр. Анчах мӗнпе илӗртмелле? Вот ун пирки те кӑштах кӗрсе кайӑр-ха. Ҫак шухӑш пур тахҫанах. Пирӗн питӗ вӑйлӑ герой историнче пулнӑ. Вӑл Аттила, Атӑл паттӑр. Эпир ӑна пач усӑ курмастпӑр. Аттила тӗнчи Англинчен пуҫласа Китай таран пулнӑ. Ун пек импери тӗнчере никам та пулман. Чи пысӑк, чи вӑйлӑ, чи хӑватлӑ импери пулнӑ. Аттила Берлинта усӑ кураҫ. Тек нимле хулара та мар. Ну, венгрсем пӑртак Аттила ят параҫ. А пирӗн вӗсем Аттилӑсем авалхи чӑваш чӗлхипе калаҫнӑ, гунский язык тен. Вӑл чӑваш чӗлхи тӗп чӗлхе пулнӑ ҫав гунский чӗлхе валли. Хальхи кӑшпӑртак Халь акӑ хӑйӑр, хӑйӑр скульптурӑсем пӗр вӑхӑт хӑйӑр пуҫланчӗ. Анчах вӗсем, анчах вӗсем нумай упранмаҫҫӗ. Вӑхӑтлӑха ҫеҫ. Тата пин, тата питӗ хӑватлӑ япала пур, Аттилов та питӗ хӑватлӑ. Тата чӑваш тӗрри. Эп хам ҫав художник ҫав енӗпе ӗҫленӗ май чӑваш тӗрринчен хӑватлӑ япала эп тӗнчере курман. Тӗрӗссипе каласан, храп та, ытти мӗнсем те, тӗрӗсем те пур. Тоже пин вон Белоруссинче питӗ чӑваш тӗррилли пур. Унта ҫуртсенче ҫамик лартаҫ, фасад те пӗр фасад ҫинче хӑйсен тӗррине лартаҫ, но питӗ чӑвашла курӑнать. Ну, архитектура тӗлӗшпе каласан, каҫарӑр, пространствора курӑнмалли япала тейӗпӗр. Вот, вот, хамӑр, хамӑр енлӗх тартсан ҫав чӑваш тӗррине, аллӑмӗш утмӑлмӗш ҫулсенче курап эп, ҫуртсенче укҫа-тенкӗ сахал пирки тӑррисенче чӑваш тӗрри. Эп ӑна хо-хо-хо тесе калап, ҫакӑн пекрех пулмалла. Чӑваш тӗрри питӗ лайӑх тӗрӗ, питӗ священный знак теҫҫӗ. Тата филармонинче вот халь вырӑс театрӗ унта вырнаҫнӑ. Вот ҫав пӑртак чӑвашларах курӑнать. Тавах. Эп хамӑн малтанхи шухӑша чӑвашӑн пуласлӑхне ҫапах та ҫав чӑваш аваллӑхран пуласлӑха ҫӗнӗлле кӗрсе кайнинче ҫавӑнта кунта ҫӗнӗлле шухӑшлатӑр, ҫӗнӗлле ӗҫлетӗр, ҫӗнӗлле мӗн те пулин тутӑр, ҫӗнӗ архитектурине мӗн турӑр. Вот Вениамин Викторович питӗ лайӑх Япони мӗнӗсе илсе пачӗ. Мана тӗрӗс ҫав тери чӑнласах та япусен ӗҫсене пӗлетӗп. Кӗленчепе калӑпӑр чул, вот ҫавнашкал скульптурӑсем. Японие Токиона пӑхас пулсан, ҫӳлтен пӑхӑр, кунтан пӑхӑр, ҫӳлтен ним те курмастӑн. Леш ҫӳле пӗлӗтсене штарса тухнӑ мӗнсем кӑна. Но эпир ӑна пӗрех пӗлетпӗр, вӑл Токио, вӑл Япони, вӑл японсен мӗнӗ. Вот чӑвашӑн ҫавнашкал пулмалла. Вот халь эпир скульптурӑсем, чӑваш тӗрри темтепӗр тем, вӑл паллах кирлӗ, ҫав сывлӑшӗ. Но пӗтӗмӗшле ҫак хулана концепцине пӑхас пулать. Халь вот вӑл тӗрӗс каларӗ, унчченхи вӑл хула пӗр япала, унчченхи халӑх пӗр япала, унчченхи психологи пӗр япала. Малалла урӑхла хула пулмалла, урӑхла психологи. Эпир чӑвашсем урӑхла пулмалла. Халь вӑл унта чӑваш тери, кунта вот ҫаптар кайлен те, наклейка теҫ на вырӑсла, унта ҫапан, кунта ҫапатан вот чӑпар чӑматан пулать вӑл. А пирӗн шухӑшлас пулать, вот шӑпах мана мӗншӗн тӗп халь пирӗн пирӗн патра ӗҫлеме пуҫлакан вот тӗп архитектор мана мӗншӗн мӗн турӗ? Пӗр японцене каланӑ пек, вӗсем ман действительно вӗсене килӗшсе килӗшрӗ Тепре ҫак леш утехи хула, урӑхла хула, вот ҫав ҫавнашкал. Эпӗ ҫавӑнпа ӗҫлеме сӗнесшӗн. Калӑпӑр, тахҫан сакӑрвуннӑмӗш ҫулсен вӗҫӗнче е тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсен пуҫламӑшӗнче Шупашкарта архитекторсен съездне темле питӗ пысӑк пӗлместӗн, мӗнле калама пулать, канашлу ҫавнашкал ирттерчӗ. Унта Грузирен те килнӗ, унтан килнӗ, кунтан килнӗ. Эп унта ларнӑччӗ, хамӑн интерес пуррипе. Вара вӗсем тӗлӗнсе кайнӑ Шупашкарпа, кунта ҫырма-ҫатри те пур, Атӑлӗ те пур, тем те пур, архитекторсем валли мӗнле калас пулать, пуҫа кӑна ӗҫлеттер, вот ҫавнашкал фантазия. Вӗсем ун чухне каларӗҫ, сирӗн мӗн-тӗрлӗ Атӑл, ҫавӑнта Атӑла тухни те курӑнмасть тесе. Эп Крымра Феодосия урамӗпе утса пырап, анлӑрах кӑна, хӗсӗкрех кӑна урам, пӗр тӑкӑрлӑка кӗтӗм, теприне кӗтӗм калӑпӑр сӑмахран. Унта ҫав урама ҫитрӗм те пӑхап та, о, Хура тинӗс. Ман тӗлленӳ, ман мӗнле кӗтмен ҫӗртен ҫавнашкал пулни вӑл. Ыткӑнса малалла утас килет. Аха. Вот эп кунта тепӗр ыйту парасшӑн эп халь Нагорнов, Эсир- сахал калаҫрӗ вӑл, Владимир Павлович. Калӑр-ха, эпир мӗншӗн Атӑл хӗррипе пачах та усӑ курмастпӑр? А ведь-ха ют ҫӗршывра тытнӑ ҫӗрте те Атӑл хӗррипе ҫавӑн пек юханшыв хӗррисемпе тинӗс хӗррине питӗ вӑйлӑ усӑ кураҫҫӗ. Ну, вӑл шӑпах каларӗ ассамблейӑсем пирки. Усӑ курмалла, тумалла, ӗҫлемелле. Эп каларӑм вӗт, вот ҫавӑн пек концепци хам уже ҫырса патӑм. Вот эпӗ кӑна мар, пурте ҫавӑн пек шутлатпӑр эпир скульпторсем. Вот ҫавӑн пек мӗн пирӗн скульптура, вӑл монументаллӑ скульптура кӑна мар, вӑл уна эп садово-парковый тетпӗр, ӑна контактный скульптура, ҫавӑн пек пысӑк-и, пӗчӗк-и, вӗсем пурте пулмалла. Вот ҫав Атӑл ҫав мӗн мӗнле каламалла зона ҫавӑнта мӗн ҫынсем ҫӳрекен вырӑнта унта скульптурӑсем тоже пулма пултараҫҫӗ. Скульптура кӑна мар. Шупашкартан пуҫласа Ҫӗнӗ Шупашкара ҫитиччен ҫавӑн пек пӗтӗмӗшле туса пырса йӗркелесе пырса вара ҫыхӑнма пулать тӗк вара пӗр хула пулса тӑма пултарать. Ну, пек пулсан питӗ аван Ман шутпа кунта чӑнах та тӗп архитекторпа сирӗн ларса кашни кун тенӗ пек Эп мӗн пирки каласшӑнччӗ тата икӗ ыйту мӗн сӗнӳ ҫавӑн пек. Вот Эшкер Эшкерлы пирки калаҫнӑччӗ, вот халь каларӗ те архитектор тогда. Мана эп кайса килтӗм унта, пӑхрӑм. Вӑл ҫакӑн пек ҫулпа каймалла мар эпир. Вӑл бутафория, вӑл декораци пек. Вот ҫуртсем туса хунӑ, вӑл декорации для фильмов, как будто. Вот ҫавӑн пек впечатление пулчӗ ман. Вот пӑхрӑм та, унта и Мускав-и ку, и Эшкараллы. Малтан ҫавӑн пек Кремль тӑрат, ҫавӑн пек ҫуртсем. Или Голландия, или Ну, хӑй вӑхӑтӗнче Ленин палӑкӗ калавҫки кашни хулара пулнӑ пекех, халь те пирӗн, пирӗн кунта ландшафт, питӗ аван ландшафт, мӗн хула хамӑрӑн сӑнӗ пулма пултарать. Вот. Эпӗ тата вот мӗн пирки каласшӑнччӗ. А пулма пултарать-и вот ҫакӑн пек пысӑк небоскребсемпе и Пӗчӗккӗ йывӑҫран тунӑ ҫуртсем пулма пултарать. Эпӗ пултӑм вот Южный Корейинче пухрӑм, калас ял. Яла кайса килтӗмӗр. Ял вӑл чисто ҫавӑн пек мӗн ҫуртсем тунӑ, мӗнле пулнӑ быт. Ҫавӑнта мӗнле пурӑннӑ, мӗн пулнӑ. Ялта небоскреб текенни ҫук. Вӑл ялта мар, вӑл хулара. Вӑл называется деревня. Деревня внутри города. Ага. Вот. Вот это хулара, шалта, каланӑ пек. Шалта хулара пулма пултарать пысӑк ҫуртсемпе юнашар ҫуртсем тӑрать. Унта ҫав ҫуртсемте мӗнле пурӑннӑ, мӗнле япаласем пулнӑ, мӗнле унта ӗҫленӗ, ҫавӑнта ҫынсем ӗҫлеҫҫӗ, даже судаҫҫӗ япаласем. Ҫав, вот сана туризм, вот сана хӑйӗн сӑнарӗ. Вӑл питӗ, питӗ ҫавӑн пек япала пулма пултарать. Чӑвашӑн чун, чунне, чунне, тӗнчине ҫавӑ урлӑ кӑтартма пулать. Кӑсӑклӑ шухӑш ҫав тери. Ну вот калӑпӑр, эп паҫӑр каларӑм, вот ҫав леш пире тахҫан Атӑл ҫине тухни курӑнмасть тесе, ҫуккӑ тесе хулара. Вот ман сӗнӳ пур калӑпӑр. Пур студентсем пурӑнакан вырӑн, студгородок текенскер. И вот ҫавӑнтан тӳрех Атӑл хӗррине ҫавнашкал леш Одессӑри пек Потемкин мӗнӗсем пек, пусмисем пек калӑпӑр, тем сарлакӑш калӑпӑр, Атӑл хӗрне тухмалла пултӑр унта хунарсем, вот тархасшӑн ҫавӑнта этно ял текеннине ӑна унта кирлӗ мар вӑл хулара. Унта пӗрех ял сывлӑшӗ пулмасть вӑл. Вӑл чӑнласах та театр сцени ҫинчи декораци пек пулать. Ӑна вон пӗр-пӗр ялта, ҫывӑх хула айккинчи ялта тума пулать. А пирӗн вӑл япаласене сӳтсе янӑ ҫав публичное слушание текенне сире чӗнеҫҫӗ-и ҫук-и? Эсир хӑвӑр кайса ҫӳреместӗр-и? Ҫак япаласене вот сӳтсе явнӑ чухне парка ӑҫта тӑвасси пирки тархасшӑн. Ага, каҫар. Чӑнах та пире чӗнсех каймасть ӑна. Вот халь тӑваҫҫӗ. Мӗнле чӗнмеҫҫӗ? Унта вӗт-ха пурне те чӗнеҫҫӗ тесе калаҫҫӗ. Хоть кам та пырса калаҫма пултарать, ама хӑвӑр ҫӳреместӗр. Вот кайран пирӗн пата килмен, пиртен ыйтман тесе. Пире пӗлтермеҫҫӗ. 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 Мӗншӗн тесен хӑҫан кам унта, кама пуҫтараҫ, эпир кайран хаҫатран анчах вулатпӑр. Чӑнах та ҫак тӗрӗс каларӗ вот студгородокра унта питӗ илемлӗ ҫӗнӗлле япаласем лартма пулать. Эп мӗн каласшӑн? Пирӗн чӑвашӑн авалхи пур, паянлӑх пур тата пуласлӑх пулать вӑл. Ҫавӑнпа пирӗн ӑна пӗрле пӗтӗҫтерсе ҫавӑн пек, ҫавӑн пек япаласем те тумалла. Тата мӗн каласшӑн? Хальхи самантра вот, кӗсем архитекторсене в свое время вот они сказали, что нужно использовать современные материалы. Действительно. Кайран куҫарса паратпӑр эпир архитектора чӑвашла. Вот чӑнах та пирӗн ҫав шухӑшсем пур. Эпир хула пуҫлӑхсем патне кӗрсе ҫавӑн пек хутсем хӑвартӑмӑр. Мӗнле тӑвасшӑнччӗ эпир? Выставка предпроектных предложений. Ҫавна пуҫарса ӑна йӗркелеме пулать. Кашни ҫул уйӑрать укҫа ҫав грантсем, грант урлӑ. Ҫав укҫапа усӑ курса чӑнах та ҫавӑн пек предпроектное предложение, ҫавӑнта выставка, курав туса вара унта калаҫма... Сӳтсе явса ҫынсем пырса кураҫҫӗ. Ҫынсене кӑтартмалла, кӑтартмасӑр ӑҫтан пӗлччӗр вӗсем. А эпир, эпир тоже халь хамӑр вӑл укҫа, ӑна тӑкак кирлӗ, вӑхӑт кирлӗ. Художник вӑл ҫӑкӑр, ҫӑкӑр ҫиме те ӗҫлесе илмелле. Анчах та пӗрре пурӑнатпӑр-ҫке-ха, халь пурӑннӑ вӑхӑтрах курса юлас килет. Ҫавӑнпа киленсе пурӑнас килет. Укҫа ҫав проектсене тума укҫа кирлех вӑл. Вот юбилейсем ҫитиччен халь, юбилейсем ҫывхарса килет. Чӑн малтан мӗнрен пуҫланмалла Шупашкара илемлетме, хӑйӗн сӑнне кӑтартма? Ну, тӗрӗссипе каласан ӗнтӗ палӑксем лартиччен каҫартар-ха. Халех проект тӑватӑр эсир. Ите хутчен проект тӑватӑр. Вот пирӗн Проектсем туса вход иртсе кайт вӗт. Эпир мӗн чухлӗ ҫӳрерӗмӗр проектсем тӑвас тесе. Главный архитектор патне, главный художник патне пире кирлӗ теҫ. Кайса паратпӑр та шӑп. Нимле ҫӗнӗ ҫӗнӗ архитектор каялла хурав нимле Сакӑр ҫул каялла, тӑхӑр ҫул каялла, наверное, эпӗ мӗн хутшӑнтӑм ҫавӑнта конкурса. Хула скульптурӑсем хула валли. Ну, ҫавӑнтан ҫӗнтерсе илтӗм, комплексный композици турӑм. Ҫавӑнта вот Ехрим хуҫа хӑйӗн арӑмӗпе бульвар тӑрӑх ҫавӑнта ну, ҫӳрет как бы. Контактный скульптура, 2 метрлӑ ҫӳлӗшӗпе. Во ӑна тата, значит, аялтан пырать русалка тытса ҫав мӗне, ну, пулӑ тытакан ҫын, значит. Каламалла ҫавӑн пек. Вот. И тата унта ытти скульптурӑсем. Чӑвашӑн Ехрем хуҫа ҫакӑн чухлӗ хӑварнӑ вот мӗн хула ҫурчӗсем хӑйӗн ҫурчӗсене хӑварнӑ хула валли. Неужели ӑна ҫавӑн пек знак уважения лартас мар тесе. Пӗр пуҫлӑхпа хула администрацийӗнче тепринпе калаҫса, виҫҫӗмӗшпе калаҫса, ну никам та ҫав мӗн пирки пурте калаҫ кирлӗ тес, но укҫа ҫуккӑ. Мӗнле укҫа ҫуккӑ? Вот 19-мӗш ҫулта унта пирӗн питӗ пысӑк юбилей, 20-мӗшӗнче питӗ, питӗ пысӑк юбилей. Неужели вӗсем скульптура енне пӑхмаҫҫӗ? Вот. Кунта скульпторсем вот кашни хӑйӗн мӗн проектне тума пултаратчӗ. Эпӗ хамӑн проекта, Федор хӑйӗн проектне, Зотиков хӑйӗн проектсене ҫав, ҫав юбилей вӑхӑтӗнче тума пулать. Ытти вӑхӑтра тӑваймастӑн. Вы заметили, да, что вот Чебоксарка, Трусиха, Кайбулка, они, ну Кайбулка немножко другом, Сугутка, они как вот прорываются сквозь город, выходят за пределы города. Это вот такая зеленая связка, как бы пригорода или, как скажем, окружение города с По сути дела, города. естественное, то, что вот, вот вы подчеркивали, то, что естественное, можно продолжить естественным же путем. Вот, а не нужно вот когда мы говорим, да, за что да, зацепиться и как формировать, и свой путь найти, то вот усиливать именно вот это направление надо. За счет и вот художественных, за счет скульптурных и в том числе архитектурных приемов. Потому mm-hmm. что, естественно, без застройки территории нашей центральной невозможно. Mm-hmm. Кстати, у спасибо, испанцев... спасибо, коротко, уже коротко, да. Ага, давайте. Ну, чтобы архи... главный архитектор по... По... услышал и понял, я по-русски же скажу. По-моему, вот что. Ну, это, в общем-то, азбучные истины. Ну, в любой среде, любая, любая среда требует целостности пространства. Вот не только Чебоксары, очень много городов, которые эту целостность, в общем-то, потеряли и не имеют. Почему? Потому что застраиваются отдельными точными зданиями, те же скульптуры ставятся отдельно, кто куда захочет чаще всего. И вот понравилось там, давай сюда поставим, да, сюда. То есть Любое сооружение, будь то скульптура, будь то, кстати, очень много говорят о скульптуре, совсем не сказали о декоративных монументальной живописи, Это что эмоционально очень сильно действует. И вот даже в Москве уже начали расписывать те самые хрущевки противные и так далее. То есть это тоже надо иметь в виду. Это, конечно, не самый хороший выход, но все равно это как средство надо использовать. Но мӗнрен пуҫламалла терӗр? Мӗнрен пуҫламалла? Вот пӑхӑр-ха, тытӑр мӗн хула пирӗн пуҫлӑхӗ лашасене таҫта илсе кайрӗ, урӑх япала лартса хучӗ. Ҫармӑссен тытӑр те ку мӗн Маркелов, Маркелов, да? Тытӑр те Венеци туса хучӗ. Мӗнрен пуҫламалла? Пуҫламалла ҫантан пирӗн пуҫлӑхсем тӗллев лартсассӑн, тӗрлӗ шайри пуҫлӑхсем, эпир хамӑр хулара архитектура, хамӑр хулара чӑвашлӑх сӑнне тупма пултаратпӑр. Ҫапла пултӑр та. Тархасшӑн. Эп вот мӗн пирки каласшӑнччӗ. Халӗ ҫӗнӗ архитектор пирӗн. Пирӗн пулмалла концепция скульптурный план монументальной пропаганды ӗлӗк пулнӑччӗ. Вот халӗ калапӑр, план пулмалла, мӗнле скульптурӑсем, развитие, значит, скульптуры, вӑл мӗн малых форм, монументальных форм, ытти малый архитектурный формӑсем пулма пултараҫҫӗ хулара. Ӑна вӑл ҫавӑн пек ҫырса мӗн план тӑвас пулать. Пирӗн чӑвашӑн хамӑрӑн ҫавӑн пек персонажсем пур вӗт. Ма кирлӗ пире ытти ҫынсем? Хамӑрӑн ҫынсене тумалла, хамӑрӑн мӗн темӑсемпе, хамӑрӑн хамӑрӑн пурӑнмалла. Вот ҫӗклемелле. Ҫӗклемелле. Эпӗ хатӗр вот вӑл пирки тоже. Калӑпӑр, туристсем килсен пире курмасан унта нумай килчӗ туристсем шутласа. Килӗшмелле кунпа чӑнах та ҫапла пултӑр тархасшӑн. Эп ҫавна каласа парасшӑн. Паянхи калаҫу халӗ ан ирттӗр. Чӑнах та уже тахҫанах уже, уже миҫе, 20 ҫул чупатпӑр-ха. Вот. Кайса паратпӑр, сӗнӳсем тӑрататпӑр. Анчах та вот ҫавӑн пек ҫын кирлӗ. Вот пуҫлатпӑр та тӑватпӑр декенни. Вот как раз и сделает главное. Мӗншӗн тесен, эсир калатӑр, проект тума, проект мӗн тума кирлӗ? Проект тумасӑр, кӑтартмасӑр мӗнле хакланӑ ӗнтӗ? Паллах. Пурте, пурте ҫавӑн пек хутшӑнса ҫавӑн пек тӑратчӗ. Ҫавӑн пек анчах, а пирӗн вон мӗнле турӗҫ? Космонавтпа. Суйларӗҫ пӗр ҫынна та все. Эпир кайран ҫавна каласшӑн пултӑм. Проект туса вӑхӑчӗ иртсе ан кайтӑр. Ун пек ан пултӑр. Вот малтан курса хаклатчӑр, кайран лартчӑр, туччӑр. Пирӗн калаҫу паян хӑйне евӗр пулчӗ. Патшалӑх чӗлхи иккӗ те пӗрте, ҫавӑнпа паян икӗ чӗлхене пӗрлештерсе пӑхрӑмӑр. Пӗр-пӗрне ӑнланса пӗтертӗмӗрех пуль тесе шутлап. Малашне те пӗр-пӗрне ӑнланса ӗҫлесчӗ, ҫӗнӗ архитектора пулӑш пулӑр эсир те, вӑл та сире итлеме тӑрӑштӑр тесе паян ятарласа ҫак тӗлпулӑва йӗркелерӗмӗр тейӗпӗр. Пӗрле ҫураҫса пурӑнса хулан республикӑн хӑйӗн сӑн-сӑпатне, сӑнарне упраса хӑварасчӗ. Ҫапла пултӑр тесе каласшӑн эпӗ. Ҫапла пултӑр.